O hayungo borok ni langma sheri haise. Srap sakeno kamawi tang. Borok o sangsaro molbrung tongnani bagi phaya. Salsa jotono o hayungo yakari matangnai. Kebo saiman ya sabunin din bojorau kelai. Aboni bagi no joto borok no khaksangma manthai tongo. Piaba borok kaham kubui kringni bagi baksa borokni bagi khaksangma kamawi thangka aboni bagi joto borok bai khaksangi tongna bagi tomung kaham tongna nango hamjakma tei naikolma tongna nango koinine tei khakchang khe tongna nango poito tei poito tomung bai kubui tei kaham wansukmu tongna nango nakarma tei hamroma khalokma tei khatungma tongna nango aboni bagi o sangsara tong saljora jo to borok baino khaksangai hamjagai naikolei khakchang khlai koinine khlai jo to bai sakthari tongani bagi nang wansuk borok ngai asai phaikaba srapsani langmanule o hayungo changmanka haipano o srapsani bisingon kebno bakha saryawi kebno thokogriyawi kebno kabriyawi kebni bagi hamya khlayawi jo to baino khaksangi tong thok khlai khaksangma khlai tongnani bagi nang sathar